الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستبقوا الخيرات. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz rezon ki li finn kre linsan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre bann jinn, mo pa finn kre insan, إلا ليعبدون, exsepte pou ki bannla fer mo ibadat, exsepte pou bannla priye mwa. Alor, insan so lexistans ena enn bi prinsipal, sa bi la se fer Allah so ibadat. Kom komanter lor sa ayat la, plizier bann sahaba, zot explik lemo ليعبدون. Ena sertin pe dir ليعبدون isi vedir fer ibadat Allah. Me ena sertin sahabi, zot dir ليعبدون isi vedir ليعرفون. Allah dir, mo finn kre insan, mo finn kre jinn, pou ki bannla rekonet mwa kom zot Rab. Kan insan inn rekonet Allah kom so Rab, apre sa, lerla li pou vinn lor enn lot etap, ver ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Islam, se enn din ki montre lavi enn imin ki pou konsidere enn ibadat devan Allah subhanahu wa ta'ala. Tou seki ena dan lavi enn dimoun, so manze bwar, so labiman, so travay, so repo, tou seki ena dan lavi enn dimoun, Islam, se enn din ki met enn lord ladan. Enn fwa ki nou swiv sa lord, sa disiplinn ki Islam inn mete konsernan bann aktivite dan nou lavi, alor sa lavi la, li konsidere ibadat devan Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, enn dimoun, li pe manze bwar. Enn fwa ki dimoun la manze kouma Islam inn ansegn li pou manze, alor sa manze la osi li konsidere ibadat. Ziska mem, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor mousalman, ki tou travay ki mousalman fer, si li fer li dan kad shariat, li ena sawab gagne ladan. Ziska mem si insan pe ena enn relasion sexiel avek so madam, ladan osi ena sawab. Alor bann sahaba zot etone. Zot dir, "Ya Rasoulallah, eski ladan osi ena sawab ladan? Enn misie li gagn relasion avek so madam, ladan osi ena sawab?" Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ki zot panse si sa dimoun la ti fer sa andeor kad shariat, li ti pou gagn gouna oubien non? Bann sahaba dir, wi, se enn gouna. Li dir, si li fer sa andeor kad shariat, se gouna. Seki vedir, si li fer li dan kad shariat, Si li fer li kouma Allah e so Rasoul inn ansegne, alor ena sawab ladan. Alor tou travay ki nou fer, si nou fer li dan kad sharia, san dout ena sawab ladan. Akoz sa, Islam inn montre nou vreman enn prinsip diferan. Ninport kisannla insan savi ena so bezwin de pou servi enn twalet. Me Islam, mem sa twalet la osi, kan enn dimoun pe al servi li, Islam inn montre so prinsip. Mousalman li, letan li rant dan twalet, li rant avek lipie gos. E avan mem li fini fer dua avek Allah. Oh Allah, mo pe demann to proteksion. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Oh Allah, mo pe demann to proteksion kont lapirte. Mo pe demann to proteksion kont tou bann malpropte dan form djinn oubien andeor, mo pe demann to proteksion kont sa. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn prinsip, letan li al fer so bezwin, li ti pe kouver so latet. Se enn prinsip dinn sa. Sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan nou al dan twalet, nou kouver nou latet. Pli tar, bann oulama inn explike, zot dir enn parmi bann rezon, se enn dimoun kan li rant dan twalet, li pa kouver so latet, bann djinnat, bann shaytan, zot zwe lor so latet. E finalman, sa fer enn lefe, dimoun la, avek letan, li koumans devlop enn febles, oubien nou apel sa enn maladi, li koumans oubliye bann kiksoz. Se par lefe shaytan. Alor, Nabi Karim ti pe kouver so latet. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou kouma pou rant dan twalet. Pou fer nou bezwin, nou la pou fer nou bezwin. Me dinn inn kontrol sa osi. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fode pa ki kikenn kan li pe fer so bezwin, li asiz dan direksion qibla, oubien li fer ledo avek qibla. Non. Ni fer ledo, ni fer fas avek qibla kan ou pe fer ou bezwin. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, kan dimoun la inn fini fer so bezwin, li pa perdi letan, li sorti. E pandan ki ou dan twalet, lalwa sharia dir, pa koze, pa pronons mo, nom Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pa lir Koran dan twalet, pa mem daroud, pa mem dua dan twalet. Enn fwa ki ou rant dan twalet, ou res trankil, ou pa pronons nanye. Kouma ou fini ou bezwin, ou sorti. Kan ou sorti, alor la, Islam inn montre nou fer dua avek Allah, remersie Allah. Remersie Allah, parski Allah, li vreman inn fer enn faver, ou resi al twalet, ou debaras de sa bann kiksoz ki ti pe fer ou ditor. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Louanz a Allah, selwi ki debaras de mwa kiksoz ki ti pe fer mwa ditor e inn liber mwa, inn relas mwa. Alor mem twalet osi, mousalman kan li al twalet, li pe fer so bezwin kouma tou insan, me Islam inn montre nou enn prinsip. Kouma nou bizin servi enn twalet, kouma nou rantre, kouma nou sorti, e mem kouma nou bizin netway nou kan nou fini fer nou bezwin. Islam inn montre nou sa. Taharat. E ena mem enn hadith, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parfwa arive, ant bann kamarad, letan nou koze, nou dir, ale, enn ti fami nou ete, enn ti lakaz mem ase. Enn ti lakaz mem ase. Me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vreman, li ena enn lot vizion. Li dir, parmi bann dibien ki Allah fer lor insan, Allah donn li enn lakaz ki ena ase lespas. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti kontan kan enn dimoun ena enn lakaz, li ena ase lespas dan so lakaz. Pa koumadir bann lakaz ser sere koumsa, zis dimoun pe viv koumadir dan enn bwat sardinn, non. Islam inn ankouraz nou. Okontrer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn parmi bann sign balai pou enn dimoun, Allah inn donn li enn lakaz ki ase gran, ki ase ena lespas. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn parmi bann sign Allah so rahmat, kan Allah inn donn nou bann bon vwazin. E enn parmi bann sign Allah, Allah inn fer dibien, Allah inn donn nou enn madam pieuse, muttaqi, parhezgar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer dua. Dan so dua, li dir, "Oh Allah, wa wassi' li fi dari." Oh Allah, donn grander dan mo lakaz. Grander dan mo lakaz, li pa le dir zis lakaz la grandi, setadir donn mwa enn lakaz ki nou tou kapav viv ezeman dan sa lakaz la. Dan Koran, se enn size dan limem, lakaz enn mousalman. Dan Koran, inn servi sa term bayt. Deziem, inn servi lemo maskan, so pliriel masakin. Maskan oubien masakin, nou servi lemo dar. Tousala inn servi dan Koran avek diferan signifikasion. Lemo bayt, parfwa inn servi li avek signifikasion masjid. Nou dan Baytullah, lakaz Allah, la nou pe koz Kaaba Sharif. Inn servi lemo buyut avek signifikasion bann masjid. E koumsamem inn servi lemo bayt avek signifikasion lakaz enn dimoun kot li reste. Koumsamem inn servi lemo dar. Koumsamem inn servi lemo maskan, so pliriel masakin. Dan Koran inn servi sa, dan hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koz lor lakaz enn mousalman, e vreman enn mervey lansegnman Islam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li koz lakaz, li dir, gard zot lakaz prop e napa imit bann Yahoud. Setadir Yahoud, enn kiksoz sal, enn kiksoz malprop, li les sa la pou li pa enn problem. Alor mousalman, non, mousalman, li gard so lakaz prop. Alor, propte, Islam, so lansegnman, li form parti dan lavi enn insan sa. Kan nou pe al twalet, li montre nou kouma nou bizin gagn taharat kan nou fini fer nou bezwin. Alor koumsa, Islam inn regilariz lavi enn dimoun. Li'nn ankouraz nou tou bann kiksoz ki fasilit viv nou lavi kom enn mousalman dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Parski bi prinsipal nou kreasion, Allah inn kre noumem avek bi pou fer so ibadat. Alor mousalman, li'nn servi so twalet osi, si li'nn servi li dan kad sharia, li'nn al fer so bezwin, se enn ibadat ki li'nn fer. Li'nn travay, si li'nn travay onetman, kouma Allah e so Rasoul inn ansegne, se enn ibadat. Li fini travay, li fatige, si li repoze osi, sa repo ki li pran la osi, se enn ibadat. Pa zis sa, enn dimoun, li pa kapav res an bonn sante touletan, arive li tom malad. Mem mousalman la, li malad, Allah so Rasoul li dir se enn rahmat pou Allah. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, atraver maladi ki Allah donn enn mousalman, Allah li diminie so guna, Allah li bril so bann guna. Maladi osi, se enn rahmat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ou gagn nouvel enn mousalman li tom malad, alor ou al rann li enn vizit. Ou al rann li enn vizit, ou fer dua pou li. Anmemtan, Nabi Karim dir, dimoun la fer dua pou ou, parski so dua Allah pou fer koboul. Dimoun la li malad, Allah so rahmat ki anvlop li. Kan li pou fer dua, Allah pou fer koboul so dua. Alor, ibadat, se sa bi prinsipal mousalman. Parey kouma ena sertin bann kiksoz ki motiv nou pou fer ibadat Allah, ki ankouraz nou fer ibadat Allah, koumsamem dan so opoze, ena bann kiksoz ki travay kom enn anpesman dan ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala avek nou anba. Allah dir, "La tulhikum amwalukum wa la awladukum an dhikrillah." Parmi sa bann kiksoz ki anpes zot vinn ver zikr Allah, ena zot dibien e ena zot awlad. Allah dir, napa les dibien, napa les awlad anpes ou vinn ver ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsamem, parmi bann kiksoz ki anpes nou vinn ver ibadat Allah, se nou nouritir ki nou manz. Akoz sa, dan Koran, plizier fwa, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz lor nouritir. E parfwa li koz avek mousalman, parfwa li koz avek bann nabi, bann rasoul, e parfwa li koz avek insan an zeneral. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhan nasu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." O bann imin, manze dan bann kiksoz prop ki Allah inn donn zot depi dan later. Setadir, lor sa later la, kiksoz ki ou'nn gagne kom halal, kom prop, pir, alor Allah pe dir insan manze depi ladan. "Wa la tattabi'u khutuwati shaytan", e napa swiv bann tras shaytan. Nouritir ena enn gran linpo, li kontribie boukou dan nou ibadat. Si nouritir la halal, par barkat halal, Allah donn tawfik ibadat. Me si nouritir la haram, alor dousman, dousman, ou koumans ena enn degou, oubien ou nepli ena sa lintere, sa shawk ki ou ti ena avan pou fer ibadat Allah. Par lakoz prezans bann kiksoz ki haram dan ou lekor. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met nou an gard. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun, li fer long vwayaz, li ariv ziska Kaaba Sharif, li lev so lame, li fer dua, "Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi." Allah so Rasoul dir, "Wa mat'amuhu haram." Seki li manze la haram. "Wa malbasuhu haram." Sa linz ki li mete la haram. "Wa mashrabuhu haram." Seki li bwar la haram. "Fa anna yustajabu li dhalik?" Kouma Allah pou fer koboul dua enn dimoun koumsa? Zordi, nou pe viv enn sosiete ki ninport kan haram kapav fini vinn devan nou, li melanze. Haram inn melanze, e sa se enn parmi bann sign Qiyama. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir parmi bann sign Qiyama, dimoun pou koumans konsom bann kiksoz ki haram, e li pou donn li bann lezot nom. Enn kiksoz li haram, dimoun pou donn li enn lot nom, donk dir non, sa halal, sa prop sa. E pourtan kiksoz la li haram la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met nou an gard. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann sign Qiyama, dimoun pou koumans konsom bann kiksoz haram, e zot pou nom li, zot pou met enn label avek li, halal, prop. Sa dunia la inn ariv la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pou ariv enn lepok kot haram inn melanze dan halal, a tel pwin ki zot napa pou mem kone sa kiksoz ki haram sa, li vinn devan zot, zot manze, zot pa pou mem kone seki inn arive zordi. E la, se dan enn peryod kot komersan, li bat plin, li debat, li fer tou pou fer so prodwi ale, li bizin ankese la li. Se sa lepok la. Alor, dan enn lepok koumsa, mousalman ti bizin fer boukou atansion. Tou kiksoz ki ou pe aste, get bien. Si fale manz enn tigit, me manz kiksoz ki halal, parski sa prezans kiksoz haram dan ou lekor la, li pou fer enn lefe negatif sa. Sa zanfan la, enn peryod kot zanfan pa pe al lekol, li lakaz, enn zourne li pou rod manze, enn zourne li pou rod tel zafer, alor nou gagn tandans pou, kouma dir, pou pa rant dan lakwizinn, alor nou donn li enn biye 50, biye 100, al laboutik, get enn kou ki to aste. Zanfan la, inn ale la, inn al aste. Li pa mem kone seki li pe manze, sipa li pe manz biskwi, sipa li pe manz sobe, sipa li pe manz enn ninport ki zafer. Li pa mem kone sipa ena bann kiksoz ki haram ladan. Ou nek al dan enn marse, pran tou bann prodwi ki ena, ki mousalman, pli boukou, boukou bann mousalman, bann zanfan zot konsome, nek pran enn par enn, get so bann ingredian, ou pou gagn sok de ou lavi. Ou pou gagn sok de ou lavi. Nou neglizan konsernan nouritir, e sa zanfan ki pe nouri li avek enn manze ki haram, nou pe atann zanfan la, demin li pou ena respe pou so mama, pou so papa? Nou pe atann sa zanfan la, li pou fer kiksoz pou dinn? Nou pe atann sa zanfan la pou ena shawk ibadat? Pa pou ena, parski prezans haram dan so lekor, avek letan li koumans fer so lefe la li. Akoz sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou bann anbiya kiram, letan Allah inn donn bann la lord, pourtan Nabi sa, Rasoul sa, donn vini mem pou montre insan ki halal, ki haram. Malgre sa, Allah dir, ya ayyuhar rusul, o bann Rasoul, o bann mesaze, manz depi dan bann kiksoz prop, wa'malu saliha. E kan zot manz bann kiksoz ki prop, an konsekans, li pou vinn fasil pou zot fer bann bon amal. Zordi, kan nou trouv nou bann zenn sirtou elwagne avek masjid, elwagne avek ibadat, enn parmi bann fakter, ena boukou fakter, enn parmi sa bann fakter la, se paran la mem inn nouri sa zanfan la avek enn manze ki haram. Enn manze ki haram. E dan lemond biznes, biznes sa parey. Li pa sa moman, li pa sa lepok ki ou kapav fer konfians mem enn dimoun si li apel Abdullah. Pa kapav fer li konfians. Ti vinn travay malprop ena, ti vinn travay malprop ena, ena dimoun, li pe fer, par exanp, li pe fer biznes poul. Dir li Kali Mansour inn dir. Dir li vinn dir, dir Kali Mansour, be dan sa marse la, bann kiksoz malprop ena, dir li vinn dir dimann. E si li ena kouraz, dir li vinn la, dibout kot minbar la, to dir sa, apre 40 zour, ou trouv to lefe. Nek fini. Sa enn marse, li fini pouri sa. Avek bann kiksoz trisri, avek bann kiksoz malprop. Dimoun la pe fer biznes, li dir ou biznes kas. Li bizin kas la. Sa dimoun ki involv ladan la, fer pitie, fer pitie sa. Lor nom Salman, lor nom Islam. Biznes poul koumsa mem, biznes kabri koumsa mem, biznes bef koumsa mem. Se enn lepok kot koumadir ou gagn per. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti predir sa. Li dir, pou ariv enn lepok, zot pou prefer pran enn mousalla, al dan bor enn montagn, res laba, olie ki zot viv dan lavil. Hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena fwa li dir, pou ariv enn lepok, ou res lor iman. Kan nou pe dir iman, pa ve dir zis kalma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Li ena anvi dir pou viv ou lavi kom enn mousalman, vreman kom enn mousalman, li pou vinn koumadir ou pran labrez, ou met dan ou pla lame. Li pou vinn dir, li pou vinn difisil pou viv ou lavi kom enn mousalman. E ladan, kafir, moushrik, lennmi, sa li res lennmi. Sa koronpi mousalman ki ena la, la. Li osi latet la. Li osi li donn koudme la, la. Li pou donn koudme la, kafir, pou li gagn inpe larzan zis pou kapav. Mem si li pe anbet so frer mousalman dan domenn halal, haram, pa enn problem sa. Li, li bizin so kas la, li bizin so pos, li bizin gagn so loto, so duty free, li bizin gagn sa. Sinon, lor sa zafer nouritir halal la, ou kone lalwa shariat ki kantite li sever? Zis pou donn ou lide ki kantite Islam sever. Domaz, Islam, seki donn nou bon la, nou pa pe pran la nou. Nek al etidie enn ti din bann Yahoud. Eski li fasil pou kapav fer Yahoud manze ninport ki kote brit brit lao? Pa fasil. Parski Yahoud, le Yahoud sa, sa manze ki pa'nn prepare dan lame enn Zwif kouma mwa, mo pa manze la. Mousalman, li, li pa'nn konpran so din la, li. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki li explik nou, a la limier de Koran e Hadis, seki nou konpran, bann oulama dir nou koumsa pou enn, nou pran enn lexanp, enn poul. Oubien laser ki ou pe manze, pe sipa ki zafer. Li dir ou li halal dan enn kondision ki pran depi labataz sa zanimo la, ziska ki li vinn dan ou lakaz, dan ou lakaz pou prepare pou manze, lor sak etap li bizin sou kontrol enn mousalman, enn dimoun ki dign de konfians. Lerla, ou ena garanti la. Kisannla sa? Kisannla sa? Sa poul ki ou pe fer zabaha la, la, mo frer. Avan ou ale, ou fini dir li, be get sa, mo pe vini tel ler, tel dat. Li dir, "Wi, Ibrahim, mo'nn gard enpe kafe pou ou la, vini." Letan ou al laba, li met enn dimoun ki ena laba, enn gro tas namaz, hein, li la, li enn sa fer laba. Kouma ou fini, ale, lot dimoun la, ale, enn lot dimoun pran so plas laba, li, li pe fer laba, gro gro betiz, li pe zour, touzour, li pe fer laba. Wi. Gro gro betiz, li pe zour, li so bann kamarad, li pe fer laba. Aster, letan sa zanimo la pe pas dan enn lasenn, pe vini pou fer zaba. Ou kone konbien zanimo ladan, konbien poul ladan, inn fini mor avan ki fer zaba, me inn fini mor. Parski zot pas li dan bann laparey, diferan nom zot donn li, sipa bann sok elektrik, sipa sitana, sipa kouma ou apel sa, e donn li sa bann kou la, sa zanimo la, avan ki pas kouto lor li, li fini mor. Blan la, li pou dir, "Eh, to kone ki arive sa, bann poul inn fini mor, ha? Be met sa enn kote, pou al zete sa." Non, hein? Li dir, "Pas tou ladan. Pas tou ladan." Alor, blan la, li, li pou met enn dimoun ki kapav fer sa travay la pou li. Nou pe mank sa osi la, nou. Ena dimoun, li, kouma dir, li pe tras so lavi, li dir, "Mo pe tras mo lavi." Li fer zaba dan so lakour. Li fini fer zaba, li dir, "Bismillah, Allah, li fer zaba la." Kouma li fini fer zaba, li pran, li pil sa dan tou. Sipa dan drom. Li pran deziem, li pile laba, trwaziem, li pile laba, parski 5 er, 6 er dimatin, poul bizin fini kanz lor latab bazar la. Li pran tou, li pil tou laba. Mwa, mo kestion, sa premie poul ki li ti fer zaba, li zet dan barik la, li pa ti ankor mor la, li. Li ti ankor pe debat, li met deziem, trwaziem, li met 10 poul, 15 poul lor la. Ki garanti ou donn mwa sa poul ki ti premie zaba ki li ti fer la, li mor avek zaba mem, oubien li toufe, li mor? Ou donn mwa enn garanti la, ou. Kisannla sa? Kisannla pou donn mwa garanti la? Alor, komansman ziska lafin, ti bizin sou kontrol nou selman, nou sa. Alor, si ou dir mwa li difisil, sa la, la li difisil, mo dir, dan se ka, twa mousalman, to napa aste mem kot enn kafir. Sinp. Kouma dir, kan pa ti ena Jumbo, kan pa ti ena Winners, mousalman pa ti pe viv, so lakwizinn pa ti pe roule. Prodwi Jumbo, inn ouver, aster mousalman pe gagn manze. Ah bon? Aster ki ou pe gagn manze la ou? Alor, kan pa ti ena sa supermarket la, hypermarché la, mousalman ti pe viv, nou viv parey, parey. Pli inportan, se ou bizin manz bann kiksoz ki halal, ki bon. Allah so Rasoul dir, "Al-halalu bayyin wal-haramu bayyin." Halal, li kler. Haram, sa osi li kler. "Wa baynahuma mushtabihat." Ant sa de la, ena bann kiksoz ki ou ena dout lor la. Allah so Rasoul dir, sa bann kiksoz ki ou ena dout lor la, evit li, sinon si ou rant ladan dousman, dousman, ou al tom dan haram la. Dousman, dousman, ou al tom dan haram. Mwin dout ki ou ena, evit li. Kan nou pa'nn konpran sa, zordi get mond la kot inn arive. Pe pran pork, pe pas sa, met enn etiket halal lor la. Pa nou konn kot, ki kalite boufon pe fer avek mousalman. Pran pork, met enn etiket halal lor la. Se pa enn boufonnri avek mousalman, e twa mousalman, kan dir twa, mem enn dipin to pa aste avek kafir, to pa le konpran la, twa. To pa le konpran. To pa le konpran la. Kan Hazrat Osman Ali donn nou enn leson. Hazrat Omar radiyallahu anhu, dan so lepok, ou kone, ti bizin enn dimoun pou fer bann travay, kouma nou dir, office work. Me bann la dir, be, ena tel dimoun mie plase pou fer sa travay la, li pa enn mousalman, enn nasara, enn nasrani. Hazrat Omar dir, be, pena enn lot dimoun kapav pran? Li dir, be, li difisil pou gagn sa dimoun la. Enn sel dimoun, sa dimoun la nou kone, me li difisil pou nou gagn enn lot. Hazrat Omar dir, be, sa dimoun la, li pou viv toutlong, touletan kisa? Eternelman, li pou viv kisa? Li dir, non, li pou mor. Li dir, be, si li mor, ki nou fer la? Li dir, be, si li mor, nou bizin debat enn lot mwayin. Li dir, be, debat lot mwayin la, se la. Debat lot mwayin la, se la, hein? Nou, nou al met dan nou latet, kouma dir, kafir la indispansab. Sa ki problem, nou met dan nou latet sa. Petet ou zom, si ou pe konpran, ou kapav fer madam la konpran la. Bann Alman, zot trouve gagn kwa? Jumbo, mo parle la la. Shanghai, mo parle la la. Me de mwa, Rosa. Parski pa amenn Shanghai, Shanghai, dimoun tabiya, de mwa, ta bay. E ou pa pas dan dile la, la, ou dan les mwa. Wi. Roleem, zordi ki tann tigin sa zenes la kot inn vini la, la, la. Sitan nou donn li manz haram dan nou lakwizinn, sitan li abitie avek haram, san ki li kone, sitan li abitie, zordi kan haram kler vinn devan li, pa enn problem sa. Pa enn problem sa. Kouma ou explike? Ti ena enn lepok, ti ena enn lepok, kan dimoun pe get enn ti televizion, se kouma dir dan fim la, inn pas bann zafer gro, li tourn so figir par isi, enn ti, oh, lor televizion. Zordi, sa mem dimoun, hein, li rant lor lakes laba, misie la par devan li, li aste pork, li get devan li, li get sa, li bien kontan, sa. Bien kontan. Sa enn dimoun dan televizion, pa li get sa, li tourn figir. Zordi, li pas lor sa latab la, sa kliyan devan li la, li pran wiski, li pran tou zafer, met devan li, pe roul sa la. Ena bann labier ki li pran, pa ki zafer, li pe larg sa. Kouma ou apel sa, ou met li fre, li pe larg sa delo la, la, mo frer. Sa, hein, sa kouma gran zoli, hein, Shanghai, hein. Shanghai. Sa enn sign iman la, li fini gagn bate, kouma nou dir la, la. Enn sign iman la, li gagn bate. Akoz sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan tou nou zafer, li dir, met twa diferan ar bann koufar. Kifer? Parski si to'nn koumans ansam avek bann la, Nabi Karim dir, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minh." Selwi ki koumans imit enn pep, an realite, li devinn parey sa. Si ou'nn koumans imit sa pep la, dousman, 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 ou al tom parey kouma li. Alor, Islam, li montre nou to bizin diferan. To enn mousalman, twa, to manze li bizin diferan, to labiman bizin diferan, to lakaz bizin diferan. Mousalman, li fer enn lakaz, wi. Kafir, li osi, li fer lakaz. Me kafir, li, pou li, lakaz la, se dekorasion dunia. Me mousalman, kan li pe fer lakaz la, mem kan li pe aste terin la, premie kestion li poz li, eski ena enn masjid dan landrwa la? Li poz li premie kestion. Li poz li enn lot kestion, eski ena enn bon madrasa? Li poz li enn kestion, eski ena enn lekol konvenab? Li poz li enn kestion, eski li ena fasilite transpor? Li poz sa bann kestion la. Kan li pran fer lakaz la osi, li pa fer lakaz la ninport kouma. Kan li pe fer twalet la, li get bien, atansion, mo pe al fer enn twalet kot mo pou bizin asiz dan direksion kibla. Alor, get bien direksion kibla pou li fer enn twalet. Sa mousalman sa, ti ena enn kontrol dan so lavi. Islam, li montre nou sa disiplinn la. Dousman, dousman, nou elwagne avek nou prop disiplinn, nou perdi nou idantite. Zordi, kafir, moushrik pe fer boufon avek nou. Fini pas dan Jumbo, tann dir enn lot zafer. Fini sa avek lot la, tann dir enn lot zafer. Fini sa avek lot la, tann dir enn lot zafer. E si ou rant dan lafarmasi, pa koze. Dan lafarmasi, baya, sa bann medsinn ki pe vande la, la, la. Tigit medsinn ladan. Li kapav ena so ekivalan ki pena nanye haram ladan. Li pa pe vinn la, seki haram la ki paret plis. Seki haram la ki vann plis. E zenes la, li Red Bull, la ilaha illallah, lane la, mo frer. Red Bull ki kone la, la. Zame li poz li atansion, e, seki mo pe bwar la, halal sa, haram sa. Li pa'nn pran kont la. Li pa'nn pran kont. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq e amal, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.